Je miyasario norok je norok bihik bwsai gotona ba sisa snoi tulaiye tere borok buphaimo himo male ma bwrwi khe wnglaimi abono sa saklai khna rwgadi. Ang thangsa ha, miyasario ani bwsajwkno o boisini rang puisa riyani hiye thangsamo se ani bihik bai salaiha, abo se je salai, bwsai salaima se tere borok abo ani bahanokni bwsai Robinjoy hinaiha phai buphaini. Ano da bai khe, Roben bai khe, wngkhorok o da twi biyeng ani wngkhorok no time riha. Khe swkang rok le norok le sasnoi nini bwrwi bai balaima rok tong tong? Ani bwrwi bai khe balai balaiya, are pho ani bwrwi juni ano risi buya, basi buya khe twio, abo khe ang no rekhlai phaija, ang no se thangsinai hiye. Khe ta ole nwng je abo je nwngno tainai hano nwng ma chongwi tong? Ang le abo le je bo ano matang khenai hano le tainai hano le Gondasora o case no ma risinai thana o thangwi. Khe jang mma mpha no sunglainai. Khe je bwsala je miya sario buwa o himo. Abo le ma bwrwi khe gotona wng nang mma mpha le sidi si? O, chwng le thangya ba siya, arphuh bini loge thangnai tongo kwlangnwi. Je borok mote saphaimo khe bikhe sa, being busi chani hiye phaimo a nukmo ba. Khe bung phano busi chani hiye, bihikno phano mai phino hiye chwngno phaijamo chwng khe thangya borok thangnai no hui ha mama songno. Khe hui khe abono bihikno sai ha, chisok tongmo, bwsaino sai ha, khe saiye rang 4000 ri ha, rang 4000 ri thok pai khe, nwng khe bodi khe marok khe khakchang o ne, mma mpha bai thingyo thangye busi chalaina, hiye phunga po khe bum bai se, ekba chiba chikra wng thangye, aboni yago khe, oko abo, bini bahanok sai phaiye, brouh suye, ako brouh takhu tham hana, rom phaiya, romye, da bai taing khlai ha, taing khlai mono jang bung sa samphi nugwi achuk ro wngmo bai pheye, ta chwng hospital phaiye silai paima tongo. Khe msa atwi rok mane dukho rok maya la? Abo la khe ta uchi check khe ni ba dukho mai ha, si ha, ma ha khete ha se. Sudu te mo moha de mane te bodi buya? Tre pho se yak rok bai pho su ha pho khan twi se. Ar pho jang borok kwlangni thangnai rok, chini dol thangnai rok khe jepho sem thok si pho. Thok yang tongmi borok. Abo yung thangmi. Khe ta o buskang rok le kwnao manai? Buskang le chwla khe han bo no bai khe ma si ha, je han rut ma khe di, hinkhe khe no ma khe ni ha, case pho ma khe ni ha. Khe bo nini bwsala ni mung bwsak le ma khe? Ukil Joy. Bini bwrwi ni mung khe? Bini bwrwi ni mung khe Dochirwi Riyang. Khe bini loge je miya bumai pa ba khe thangnai rok no sisa sungphi nai gana je nang to miya spot o je tongmo ba. Nang spot o je brao bwkhe gotona o. Abono nung bwkhe brao balai ba bwkhe brao wnglai. Abono nung to aro spot o tongmo ba nini kutai di o sisa khna nai gana. Hakhe ang khe jokhon thangjak khe, thangye abo doka rok ma rok le phiyok sok no, phiyok sok ye abo tok bai ma khe bo nuk sikhlai sok tongo, nuk sikhlai khe jang bwsai thang, bwsai thang khe bwsai loge khe chwng tong phi jang bo bai na tong phano khe thanglai no bwsai no abo pusak wasak rok ma rok rijani hiye puisa thangye yaphai ya. Thang yaphai paiye phaidi tei chwng pho nogo thanglai sinai hiye baikhuk bai ha. Baikhuk hinkhe nung le tokla khe wnglai phiye ma tong phi khe kha de khakchang phi hiye khanga o are khe bu hela abo bai no ekbar bodo bai kuthai mo jing ani prok mo bai yak bai prok samo bai khe no wngtha bara le bi no bara le bu le butha. Aswk khe tre bwphayung song ma song de koluk koluk khe wngnai rok gru thang sui thang le abo sui thang khe trek keha bo, Roben hwnya ha charko pho abo bung thang ekbar ma da bai de wngkha ma bai de wngkha ma tang sui ha da de khe no nung le nuruk tongo hai khe kinjang chung bo abo khlak khe bok tongnai rok no wngha wngha ma bulai phaimya tuklai phaimya hakhe wng le chaya chaya hinya ang khe mwthak tong naki aswk khe abo jang Roben hwnya ha da bai ma tang sui wngya ma de khe. Da phone, da bai no klai o. Aron so boporo line. Ayo. Horo men. Ma tang na. 10ta 11ta ono. Aswk somoi ono. Kisi sok sungkya phile sa aro. Khe ta o je gotona to wngye thangha. Bo wngmani bsero brao bihik bsai le ma bwrwkhe brao le wnglaino? Bo brao bihik bsai wnglaimo bolte kwng bsaino sro bung to chamari kama tongjamo ba hinkhe chaya wngha spo kaham wngha ba. Bo ta mote aini tede hinkhe no sa dusi le tong klaio. Khe chwng le aswk eto bosor tongsa phai phu le aswk oi kina phu khna phiya. Ta abo da bai jokhon sukye taini ha Robenjoy bungno sisa disturb khe tong klaio, bini singkho gorjala khe le bungno kle tongo. Aini mote de hinkhe ang chwrai de pho chwng nai hwna. Khakchangha je nokni gotona twiwi je nwng saklai khnarimo nio. Taokhe norok bo je tao nini wngkhorok tongmano tao amtwi doctor ba amtwi hospital o phaiwi nai phai? Jogobondho hospital o phaiye doctor bai phunuk phaio hinkhe X-ray khaiye tere waisa phai phidi hinya o onek khe thusui thangmung bai ye da bai mane darkong bai thusui yakmung bai ye thusui thangha nini tere machine rok bo dugu de wngno hiye abo doctor khe tere waisa phaigra di X-ray khe paiye ang kaham khe sai nai sao. X-ray keha khe rwlai di bukhukni. X-ray head. Batang bisingo mungha suk de bejal wngkha, bisingo mungha suk de asubida wng tong, abo check khaina bagwi keha X-ray khe rwlai di do. Sipokni bihik de. Ani bihikni bahanok bwsai. Mung sai. Robinjoy. Borok rok mung rok naiya. Robinjoy. Miya horo se ne? Mane ekta. Koita? Ekta ro. Bro keha X-ray le suri ha do. Bisingo mungha suk de osubida wng tongkha. Abo to nini sisa to cut wngkha. Abo cut wngmo to dressing khe riha. Hingke antibiotic khe riha, abo antibiotic rok chadi do. Hingke trek masani molom rok phuldi. O molom phan singo phuldi. Hingke X-ray keha khe riya. Abo gonda no phunukmai do report. Mungha suk de osubida wngkha. Hingke gonda phunukmai hingke rok TV phunukmai. Rok do X-ray nai ang bisingo mungha suk de osubida wngkha abo sanai.